Hello and welcome. Moi Esther aru aji la roundup janai di ase. Home Secretary, Government of India pra March 26 te ekta order te sob states laga chief secretaries ke COVID-19 laga cases aru manu mura bishi bari ja karne guidelines aru SOPs di kena tai khan to strict para enforce kuribi koi kena janai dishe. Itu to ahibole thaka Holi, Good Friday, Easter aru Shab-e-Barat festival khan laga celebrations te crowd ke regulate kuribole karne ase. Home Secretary, Government of India para March 26 te ekta order te sob states laga chief secretaries ke COVID-19 laga cases aro manu muria bishi bari ja karne existing guidelines aro SOPs to strict para enforce kuribi koi kena likhishe. Itu to upcoming Holi, Good Friday, Easter aro Shab-e-Barat festival khan laga celebrations te crowd ke regulate kuribole measures bi lobi koishe. Nagaland laga Principal Secretary Home Abhijit Sinha para tai laga order te sob district task forces khan ke necessary steps loi kena manu khan ke COVID-19 appropriate behavior strictly follow kuribole janabi koishe. Mask chula, social distancing maintain kuria, regular hath dhulabole aro parata crowd avoid kuribole advice kurishe, especially itu festive season time te. Aro DTFS khan ke itu bi direct kurishe ki COVID-19 spread kuria prevent kuribole SOPs aro guidelines to kunuba manu violate kurishe koile tai khan laga against law laga under te appropriate action lobole direct kurishe. Dimapur Urban Council Chairman Federation aji tai khan laga annual general meeting loishe. Itu meeting laga special guest to Dimapur Municipal Council Administrator Albert Ezung thakishe. Ahibi moi khan la reporter Kirke Senior logote detail report sabo. Urban Council Chairman Federation para annual general meet organize kurishe. Itu laga annual meet te special guest tu Albert Ezung, NCS DMC Administrator thakishe. Tai laga speech te Ezung para koishe ki Dimapur te manu alag states, alag tribes khan ahi kena buhi ase koishe. Aro inika hole bi to a certain extent manu khan peace para buhi ase koishe. Dimapur ke age loi jabole karne government ekla ke depend na kuribo lage, hole bi leaders aro citizen khan bi tai khan laga part te nijor laga capacity laga hisab para kam kuri kena Dimapur ke age loi jabo lage. Dreams Unlimited aro NK Naga bi special appearance dishe. Change the world, the change should begin from us. Etu ke koi to hosa leadership, unity. We also cannot always depend on the government. Itu kuri dibi, itu kuri dibi, itu dibi. Tai to ami bi kobole napare. Government bi, tahan bi, the government also has its own limitations. Sob ke to please khan kuribole napara laga ase. There's so much to be done. Community laga bi, it's high time ami khan bi itu resources khan itu mobilize khan kuri kena, if we come forward and if we can collaborate with the government agencies, with developmental departments, I think so much can be done. Ami ki pare, ami bi contribute khan kuri kena, itu development kam khan kurise koile to, itu laga to, I think development would be very meaningful. Itu karne itu, I once again encourage all the colony represented by the leaders to come forward for such kind of positive initiatives. Mohan etia Dimapur Urban Council Chairman Federation Annual General Meet 2021 la program khotom hoise. Aro aji la special guest tai la speech te koise that itu pandemic to hoi last year la pandemic aro etia continue kura la bi manu khan bishi dukh pai na aise hoile tai encourage kurise that bad times te he bhal leader ulai koina. Aro tai ra koa to Dimapur la citizens khan, leaders khan sob bi sob te government ke depend kuribo naparibo hoile tahan nijor la asset, tahan nijor la capacity la hisab pra saman khan bi cholai ne Dimapur ke bhal kuribole, Dimapur ke a better city kuribole tahan sob manu ekelogte mili ne kam kuribo lage ena koise. Moi ase reporter ke Christine Kehua with camera person Johnson. Sai thakibi Hornbill TV. Security forces khan pra aji Myanmar te alag alag jaga te pro democracy protesters khan laga upor fire kurishe aro 64 manu ke murai dishe aro manu bishi jokhom kuri dishe. Aji country laga military khan armed forces te mani homoi te CRPH anti junta group spokesman Dr. Sasa para koishe military generals khan 300 innocent civilians ke muria dia kena armed forces day mane to armed forces khan sorom khabole laga din ase koishe. Myanmar Now report hisab te security forces khan para Saturday din te 64 manu ke moraishe koishe, hoile bi Reuters laga report hisab te tu kiman jon morishe verify kuribole napari kena ase koishe. Myanmar Now laga report hisab te police station Yangon laga Dalal suburb bahar te manu bishi protest kuria te police khan para fire kuria te char jon tu moraishe aro 10 jon nishina jokhom hoishe. Aro Insein district te tin jon ke moraishe aro Mandalay te 13 manu morishe. Kun muria laga khobor bi Sagaing region, Bago region aro alag jaga para bi report kurishe. CRPH anti-junta group spokesman Dr. Sasa para koishe military generals khan 300 innocent civilians ke morai dia kena armed forces day mania to aji to armed forces khan sorom khabole laga din ase koishe. Bhandari Village Baptist Church aji March 27 te 2 din laga centenary jubilee mani bole shuru hoishe. Jubilee laga naam para Lotha Baptist Church Association Secretary Reverend Dr. L Sanso para monolith unveil kurishe aro dedicate kurishe. Bhandari Village Baptist Church khan aji tai khan 100 years hua laga mani bole program shuru hoishe. Itu jubilee do kali tak thaki bole ase. Jubilee laga naam para Reverend Dr. L Sanso para monolith unveil kurishe. President LBCA Reverend O Thungben Kikon para pratana kurishe. Bhandari Town Baptist Church Pastor Reverend N Longshi Lotha para Jubilee laga theme dedicate kurishe aro Sorry All Baptist Church Reverend Penathang Humchoi para Bhandari Village Baptist Church laga 100 year history laga kagas dedicate kurishe. Director AEFNEI Dimapur Reverend Kaifia Izong para message dia homoi te church manu khan ke eki logote mili kena thakibole aro nijor ke change kuri kena bhal para Isor laga kotha mani bole thakibole janaishe. SDO Civil Bhandari Sulanthang Kenjong bi church manu khan ke 100 years hua laga naam para greetings dishe. 5th Mile Model Bosti Dimapur te aji Naga wrestling laga upor te workshop cum exhibition ekta luishe. Itu workshop to 5th Mile Model Bosti laga youth khan para organize kurishe. 5th Mile Model Bosti laga youth khan para aji Dimapur 5th Mile Bosti te Naga wrestling workshop cum exhibition ekta organize kurishe. Workshop laga organizer member Kevito Kera para koishe, wrestling to purana zamana time para khili kena aha ekta sport ase, aro Naga manu laga ekta main sport bi ase. Hoile bi ajikali bacha khan to itu purana tradition aro culture khan pahori ja ase. Tai koishe tai khan laga main objective to traditions khan wapas anibo nimite itu workshop cum exhibition to organize kurishe koishe. Exhibition laga winner to Kenisedo Kiri ase, first runners up to Kisedo Thakro, second runners up to Engineer Kevisede Bucho, aro third runners up to Rukokol Kin ase. Good job. Hey. Moi khan bishi mohan la tradition pahori ase. It is part of the Tenyimia tradition. So itu especially mohan Dimapur is a very, it's a booming city, very modernized city, very cosmopolitan city. Tate youngsters khan mohan la roots tradition khan pahori ase. To koa nishina moi mohan casual talk kura time te, mohan ekbar itu mohan la tradition khan to anibo ni, anibo lage ho. Aru yes, to enga kuri kene Dimapur te youth khan, especially Angami khan, Tenyimia khan, itu khan ke aru mohan la tradition anibo. Aru alag manu khan bi interest ase koile to they are always ready to learn na. Itu motive to especially town area te Naga wrestling to number one. Tenyimia youth khan bitor te itu promote kori mon jai ase, interest to build kori mon jai ase. To alag tribe khan hi hikibo koile, you're most welcome. So this is just a start. This is ekta platform chuti ekta create korise. So next day aste aste dangor kuri kene jabo niki, enga kuri kene mohan la plan ase. Origin tu etu Tenyimia tribe para wrestling tu suru korise. Hoile bi ajikali mainly three tribes, etu Angami, Chakhesang, Zeliangrong para kheli ase. Etu Naga wrestling rules khan tu etia moi koa nishina NWA ase, Nagaland Wrestling Association ase. To takhan para bi rules and regulations khan tu dibo. Aru takhan para bi change kuribo etu na. Diet tu like naturally hoi jaise. Being Naga, mohan tu food tu bishi important de to. So ene automatically morning te hobi, afternoon te hobi, ya evening te hobi, mohan tu khana tu khai thake na, bhat tu ene khai khai na. To ene diet tu mohan iman important na dile bi ene automatically it's in our na thaki jaise na. To mongso khan tu khai thake, mongso na khale bu na pare. So even the less, the wrestler just that we take extra, olop bishi khai. Aji 5th Mile Model Village Dimapur te Model Village Youth Organization khan para workshop cum exhibition ekta Naga wrestling la te loishe. Aru tahan etu aji etu workshop la tu tahan la main objective tu tahan etu tradition aru culture tu haribo na dibo karne aru upcoming generation khan ke etu la janai dibo karne etu main tahan la objective etu thakishe. Moi reporter Sungmo with camera person Pankaj Gurung, sai thakibi Hornbill TV. District Level Indigenous Games District Sports Office Dimapur khan para organize kuri kena aji 27 March te Multidisciplinary Sports Complex Dimapur para thakishe. Ahibi detail report ami khan la reporter Azan logote sabo. District Sports Office Dimapur para District Level Indigenous Games organize kurishe Multidisciplinary Sports Complex Dimapur te. Etu laga event te maiki mota sob ahi kena participate kurishe aro tai khan laga alag alag indigenous games, cock fight, tug of war, steel bamboo race aro greased bamboo pole climbing khan kurishe. Etu games organize kuria laga main motive to nijor laga tradition or culture ke preserve kuribole karne ase koi kena janaishe. Indigenous Games to first time District Sports Office para organize kuria laga ase. To promote the indigenous games of Nagaland. Later on, first we'll do with the state-wise indigenous games, and then later on we'll go for other state indigenous games also. This is the first time we're conducting, so we got enough participations. After this district-level indigenous games, the winner will go for interstate competition to represent Dimapur state. Yes, like other sports, it's becoming popular day by day. So, like, this is the first stage that we have started. So I want the young generations to come up, even to take part in these indigenous games. So slowly, slowly, we'll promote our indigenous games. Ajikali tu Western culture para moikhan la generation tu bishi influence hoina ase. Etu nishina sports khan tu bi nijor la indigenous games tu bari kena alag te influence wala ase. Etu karne District Sports Office Dimapur para indigenous games organize wala dikhai di ase. Etu la main motive tu ki ase koile tu nijor la identity, nijor la indigeneity tu preserve kurina rakhibole la ekta motive ase koina janai dishe. Aro takan para kowa tu it's the first time etu department para indigenous games organize wala tu ase koina bi janai dishe. Moi reporter Azan with camera person Kato for Hornbill TV. Shoe designer Kaka Sumi para tai laga notun boutique aro notun collection launch kurishe Saturday din 27 March Hotel Grand Tizu te. Detail report sabo reporter Timsa Zanna logote. Kaka Sumi laga notun shoe collection aro boutique aji Principal Secretary, Urban Development and Municipal Affairs, Government of Nagaland, Himato Jimomi para khuli dishe. Kaka Sumi do well known Dimapur based shoe designer ase aro tai laga juta do Nagaland ekla nohoi kena global market te ja laga ase. Tai laga collection te maiki aro mota khan laga juta bi pai jabo. Etu event te tai laga khandan aro close friends logote tai laga Dimapur te first boutique khulishe. Tai para koishe public to local support kuribo lage, vocal for local hisab para. We're opening after almost 4 years of launching the brand. We had a lot of production issues with the women's wear, which is why we have spent a lot of time on research and development. And during the lockdown, it actually, we were able to grab a hold of something. So finally, we have something to showcase. So that's pretty much about it. And the store, okay, fine. It's a small, but, like, very well kept space. After this showcase, I think I will be moving up to Delhi because I have a space with another Naga entrepreneur. Her name is Kethosi Nagi. She has a store in Dhanmil compound, so I will be, like, she'll be my stockist over there. Then next, after that, would be the Dubai. I'm having some talks with stockists and buyers over there. So let's just see how things work out so far. The designs have been designed by me, and this has been in development for quite some time. Rework, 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 and finally something came out. Dikha nishina yate Kaka Sumi tai la notun boutique aro at the same time notun collection launch wala dikhai di ase aro tai khan tai para kowa toh etu market toh expand hole bishi scope ase koina janai dishe. Etu la event te Himato Jimomi ahina tai para inaugurate kura la dikhai di ase. Moi Azan Jamir with camera person Kato for Hornbill TV. Global Climate Summit karne US President Joe Biden para 40 world leaders khan ke invite kurishe. Tate Narendra Modi, India laga Prime Minister bi ase. Etu summit te climate action para economic benefits to kinika strong kuri etu la kotha kuribo. Climate urgency aro etu pra economic benefits to kina strong kure kotha kuribole Global Climate Summit to held kuribole ase April 22 aro 23 te. US President Joe Biden pra 40 world leaders khan ke invite kurishe etu summit te attend kuribole. Tate India la Prime Minister Narendra Modi bi ase koina White House pra janai dishe. Summit to 2 din karne ase aro etu to virtually lobo, enika kurina public khan ke sabo paribo karne live telecast kuribo. Modi ekla nohoina alag country la president aro prime minister khan bi invite kurishe. Leaders Summit la key objective to COP26 ke 1.5 degree Celsius la warming limit te rakhibole effort kuribo. Summit te climate pra bhal paying job to kina create kure etu la examples khan highlight kuribo. Advanced innovation technologies aro vulnerable countries khan ke climate impact to adapt kuribo paribo karne help kuribo. Summit lua homoi te United States pra taikhan la 2030 la emissions target to announce kuribo. Etu tu Paris Agreement la under te nutun national determined contribution hobo. Climate pra kinika economic benefit hoi etu aro etu te job create kuribole strong pra emphasis kure. Nutun sapa energy economy pra communities aro workers khan ke benefit hua ensure kuri ase aro technologies khan transformation hua te emission to reduce kuribole help kure, enika hoina climate change to adapt kuribo paribo karne summit te discuss kuribo koina White House pra janai dishe. 2 din summit thaka te climate change pra impact hua le lives nohoile livelihood kiman ke protect kuribole strengthen hoi etu discuss kuribole opportunities to pai ase. West Bengal aro Assam Assembly elections first phase Bengal te 30 seats aro Assam te 47 seats voting aji phujor 7 baji para shuru kuri kena sham 6 baji tak voting kuria te West Bengal te 80% turnout thakishe aro Assam te 73% thakishe. March 27 te West Bengal aro Assam Assembly elections first phase voting aji phujor 7 baji pra shuru kuri kena sham 6 baji tak voting kuria te West Bengal te 80% turnout thakishe aro Assam te 73% thakishe. West Bengal te Trinamool Congress khan third straight term jiti kena aha te etu bar to Bharatiya Janata Party khan logote thik pra khelibole ase. Assam te Chief Minister Sarbananda Sonowal pra loi kena BJP khan second straight term jitibole hope kuri ase. 2016 Bengal election te TMC pra 30 seats te 26 seats jitishe aro Assam te BJP pra 47 seats te 35 seats jitishe. West Bengal te election tu eight phase pra hobole ase aro Assam te tinta phases pra lobole ase. Election laga results tu May 2nd te declare kuribole ase. Ja sal COVID-19 pandemic karne nationwide lockdown thakia homoi domestic violence nimite National Commission for Women logote complaints ahia bishi uthishe aro itu itia bi jai ase koishe. National Commission for Women pra ja sal 2020 te 23,722 maiki khan laga khilaf crime kuria complaints paishe koishe. Itu laga sal age te 19,730 paishe. Lockdown hua piche te bi itu sal 2000 nishina complaints ahi ase hutai moina. Itu khan maiki khan laga khilaf crime kuria laga cases ase aro tate nearly one fourth case tu domestic violence laga ase koikena data pra dikhaishe. January 2021 pra March 25, 2021 tak ekla hoile bi 1463 complaints paishe. India te Prime Minister pra March 25 ja sal lockdown thakibole announce kurishe COVID-19 pandemic ke control kuribole. Kintu etu lockdown pra domestic violence laga victims bishi tai khan laga abusers khan logote bi ghor te bon kuri dishe. Complaints khan etu time pra bishi uthi ja tu NCW pra khali domestic violence nimite ekta dedicated WhatsApp number shuru kuri dishe. NCW chairperson Rekha Sharma pra koishe, 2020 te domestic violence bishi hua tu economic insecurity, stress level uthie, poisa karne chinta aro family laga emotional support nathakia nimite hui thakishe. Women rights activist Yogita Bhayana pra koishe, case enika bishi uthia jania matlab maiki khan logote awareness bi uthi ase, etu nimite tai khan report kuri ase. Social media karne domestic violence laga reporting bishi hoi ase aro maiki khan bi etia to awaz uthai ase koishe. Ministry of Defence para official statement release kuria hisab te tai khan to kotha kuri kena khotom hua time te dui jun dignitaries bi bilateral defence cooperation to bhal para jai ase aro dangor hoi ase koi kena acknowledge kurishe. Defence para official statement release kura hisab te Tai khan tu kotha kuri kena khotom hoa time te duijon dignitaries bi bilateral defence cooperation tu bhal para jai ase aro dangor hoi ase koi kena acknowledge kurishe. Etu ekla nohoi kena tai duijon laga three service defence technology laga agencies aro industry khan bi age jai ase koishe. Tai duijon tu kotha kuria time te COVID-19 pandemic para defence aro security te impact hua laga views bi share kurishe. Tai khan kuntu multilateral forums te common ground aro engagements tu paishe. Tai khan para koa tu multilateral initiatives tu support kuribo aro region te peace, stability tu promote kuribo koishe. Duijon minister bi tai khan laga commitment te bishi khushi pai ase koi kena janai dishe aro tai khan tu pandemic karne log kuribo naparile bi virtually contact kuri thakibo koishe. Myanmar manu tinjun ja kali guli lagya laga jokhom bui kena border cross kurishe aro tai khan ke North East laga jaga ekta te hospital te dali kena ase koi kena police khan para janaishe. Friday te police khan para tinta Myanmar manu ke hospital te admit kuri dishe koishe. Tai khan guli lagya laga jokhom bukhi kena border cross kuri kena India te ahi ja bishi te. Etu laga age din te manu dozen nishina Myanmar para Manipur te ahi jaishe. Myanmar laga forces para Tamu laga border town te guli maria para bachi bole. Moreh laga manu khan para tai khan ke buhi bole jaga dishe aro hospital te bi loi jaishe koishe. Vikramjit Singh para Associated Press ke koishe, authorities para atjun ke joborjusti Myanmar te wapas pathai dishe. Hoilebi humanitarian grounds para jokhom pai kena thakia khan ke hospital te rakhi dishe. Myanmar te military coup hua piche te manu khan bishi bulai kena India te ahi ase. India laga central sorkar para North East states khan Myanmar logote border kuri etu khan ke manu bachibole bulai kena ahia khan ke ahibole nadibi koishe aro tai khan ke wapas pathai dibi koi kena direct kurishe. Kintu Mizoram laga state sorkar para refugees khan ke ahibole di ase aro tai khan ke buhibole aro khabole saman khan bi di ase. Ajila Roundup News imani janai dibo. Mui Esther, sai thakibi Hornbill TV.